Mungmyit zinli ga ginra, dingda ginwang ginjaw, Kut Hkai ginwang, Dima mare, Mawhkam pa ja maw hta ja du sha ai lam tsep kawp n galaw na matu, KIO asuya kawn jun praw kaw nna pat hkum kau sai re lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ramalan uhpung law law kawn ahkun hkang se hta shageng ai lam ni, hkauna lamu ga yawng ja du sha ma wa ai majaw, Jun 4 ya shaning kaw nna, Kut Hkai ginwang up hkang rung ning kawn ja du sha ai lam pat hkum kau re hte, matut shanang nna ja du sha ai ni hpe ahkyak la sa wa na lam hpe mung, ndau da ai lam nga ai hpe, Dima mare masha langai ya na zawn tsun ai. Hta sha ni gaw SSPP ngu ai Sam Hpyen Hpung, Kokang, MNDAA ngu ai Kokang ni mung hta sha ai, lawng i, TNLA lawng ni mung, dai hku hta sha ai, Kokang ni mung, 60, sen 60, n lu jaw ai ni hpe tsaw ting kau ya, rai na, bai hpaw n nat kau ya na, yet hkying ai ten htu n sa jaw jang, bai hpaw n nat kau ya na, ngu na jahkrit shama galaw sha lam ni hpe nga ai hku re ngu. Rawt malan hpyen hpung ni sai re ai majaw, wai ya, rawt nmu rawt malan hpyen hpung re, anhte chyawm gaw shi a masat da ginjaw na hkumhkrang tara hta hkan sa na hta, hta lai na gaw, kata hku anhte hta shajan sha jahkrit shama galaw lam ni gaw n nga ai rai timung, kata rawt malan hpyen hpung ni gaw dai hku galaw lam ni nga ai, bai na, Myen lai jang Myen hpe ma jaw ra ai, bai na, Pyithu Sit ngu hpe mung jaw ra ai. Dai hku rai na, anhte mung shawa ni galaw lu galaw sha ra gaw, dai ahtu akawng byin ai hku re. Mungmyit zinli ga ginra gaw Myen hpyen gumshem dap sha n rai, rawt malan laknak lang uhpung law law shamu shamat hkawm ai shara langai rai nga ai. Dai hta, Mawhkam pa ja maw kata, ja htu lauban ni hpe laknak lang rawt malan hpung ning kawn, ahkun hkang se atik anang hpyi shageng ai lam hpe, salang wa kawn yan na zawn matut tsun ai. Ja maw ni hpe anhte magam dap kaw na, up hkang dap hku na, matsun hte maren, tsep kawp hkum pat kau sai lam nhtu sha lu na, nga na, tara shang, na dat sai hku rai nga, yawng tawm kau ya na, yawng tawm, lama na, pat sai ngu na bai htu ai sha ai nga ni hpe e jang, htu sha jang gaw, la nga jak rai ni hpe gaw, anhte a mungdan na, lang rung rai, jak rung jak rai jahpan hku na, ring la na ngu ai matsun ni dai hku jahkrat na, ja maw ni hpe yawng hpyi kau dat ai, lam ndau shana ai hte, lam mare masha ni hpe le i, yawng hpe hkawm galaw na, ndau sai lam, ndau sai nga na, nang lu sai hku re. Jak kaba backhoe hte sha n-ga, lata hte hkan htu shap ai lam mung n galaw na matu ding yang jep joi hkawm ai re hte, ya ten ja du sha ngut sai lamu ga ni hpe bai kaput shara nga ai hte, 3 ning daram hta hkai sun hkauna bai mai galaw sha lu na matu, hkyen lajang nga ai re hpe chye lu ai. Dima Mawhkam pa ja maw gaw, 2021 ning Myen hpyen gumshem dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu kau ai hpang kaw nna, laja lana jak kaba ni hte ja htu sha wa ai gaw, jak sai 40 jan du masai re hpe, shi sawk mun ja tang madun da ai.